Evcil hayvanlarınıza yeteri kadar sevgi gösterdiğinizden eminiz. Ancak onların sevgi kadar oyun oynamaya da ihtiyaçları var. Özellikle köpekler yeteri kadar oyun oynamadıkları zaman enerjilerini boşaltmak için evinize zarar verebilecek şeyler yapmaya başlayabiliyor. Bu yüzden onları uzun süre oyalayabilecek, sağlıklarını tehlikeye sokmayan ve fiziksel, zihinsel olarak da geliştirici oyuncaklara sahip olmanızın önemi büyük. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte evcil hayvanınızı almanız gereken 10 oyuncak. 10 numara Petcats. Petcats ile köpeğinizle Skype'tan konuşur gibi görüntülü konuşabiliyorsunuz. Dışarıdayken Petcats'i aradığınızda evde bir alarm çalıyor ve köpeğiniz bu sayede cihaza yaklaşması gerektiğini anlıyor. Uygulaması aracılığıyla cihazdan dostunuza ödül maması verebiliyorsunuz. Bunun yanında köpeğiniz Pawcall adı verilen düğmeye bastığında size ulaşabiliyor. Yani arama özelliği çift taraflı. Bu oyuncak sayesinde hayvanseverler evlerinde besledikleri hayvanları istedikleri zaman görebilecekler. 9 numara Kedi oltası. Kedilerin özünde olan avlama içgüdüsü oyun oynarken ön plana çıkar. Kedinizin zaman zaman uçan bir sinekle saatlerce oynadığını görebilirsiniz. Sineği kovalar, sanki bir avmış gibi yakalamaya çalışır. Ancak bazen sizin de oyunlarına dahil olmanızı ister. Kedi oltası, kedinizle beraber oyun oynamanız için hem oldukça hesaplı hem de eğlenceli bir oyuncak. Oltanın ucundaki tüylü fare ya da başka bir objeyi yakalamak için can atan kediniz için sürprizler yapabilir, onu şaşırtabilirsiniz. 8 numara Hamsterınıza hareket imkanı. Hamsterlar gün içinde uyumayı çok sever. Gece olunca topladığı enerjiyi kullanmak ister. Bu yüzden ona egzersiz imkanı sunan oyuncakları kafesine yerleştirmeniz yarar sağlar. Bazı kafesler özel egzersiz oyuncakları ve düzenekleriyle beraber satılabiliyor. Eğer fazla sayıda hamsterınız yoksa bu kafesleri tercih etmeniz yeterli olacaktır. Büyük bir hamster ailesine sahipseniz daha fazla oyuncağa ve daha büyük egzersiz düzeneklerine ihtiyacınız olabilir. 7 numara Kedi tüneli. Kediler gördükleri her türlü kutu, dolap, kova gibi dar ve kapalı alanlara girmek ister. Bir de başka bir kedi arkadaşı varsa bu alanlar onlar için en eğlenceli oyuncak haline gelir. Birbirlerinden saklanıp aniden atağa kalkmaya çalışarak uzun süre oyun oynayabilirler. Kedi tünelleri bu oyun için ideal oyuncaklardır. Özellikle üst tarafında deliği olan bir tünel alırsanız kedinizin alacağı keyfi arttırırsınız. 6 numara Köpek için poker. Hem koku alma özelliğini hem de fiziksel becerilerini geliştiren bu oyuncakla köpeğiniz ödül olarak yerleştirdiğiniz yiyeceğin hangi kapta olduğunu bulmaya ve bulduğu kabı ağzıyla ya da patisiyle açmaya çalışıyor. Çok fazla hareket gerektirmeyen bu oyuncağı köpeğinize yürüyüşler sonrasında verebilirsiniz. Boxer Box sıkılmadan vakit geçirebilecekleri tablo ve 4 adet farklı bölmeden oluşan zeka gelişimine yardımcı 2. seviyede zorluğa sahip köpek eğitim oyuncağıdır. 5 numara Köpek yıkama aparatı. Köpeğinizi yıkamak çoğu zaman oldukça zor olabilir. Wolf Washer 360'ı bu yüzden çok seveceksiniz. Köpeğiniz tertemiz olurken aynı zamanda yaptığı masaj etkisiyle onu sakinleştirecektir. Wolf Washer 360'ı hortumunuza bağlayın. Şampuan ekleyin. Suyu açın, köpeğinizin üzerine kaydırın. Sabun ve su anında karışır ve başından kuyruğa doğru temizlemek dakikalar içinde hallolur. Köpeğiniz şampuanlanır ve 1 dakika içinde yıkanır. Wolf Washer 360 her ebattaki köpeğin 360 derece temiz olmasını sağlar. Kıl köklerine kadar ulaşabilen özel fışkırtma sistemiyle parazitlerin temizlenmesine yardımcı olmaktadır. 4 numara Clever Pet. Çeşitli zorluk seviyelerine sahip olan Clever Pet oyun konsolu önünde 3 adet buton bulunan bir otomatik mama kabı aslında. Köpeğin bulmaca çözerek ödül almasını sağlayan bu kap köpeğinize çeşitli komutlar da öğretiyor. Başta belirli süre aralıklarla köpeğinize ödül maması veren bu cihaz önce evcil hayvanınızın dikkatini çekmeyi amaçlıyor. Bir süre sonra 2. seviyeye geçen Clever Pet köpeğinizden ödül için herhangi bir tuşa basmasını bekliyor. 3. seviye olarak belirtilen tuşa basması beklenen köpeğiniz 4. seviyede çeşitli zor bulmacaları çözerek mamasını alabiliyor. 3 numara Peekapoo. Bu seferki tam oyuncak sayılmaz fakat çok işinize yarayacağı kesin. Köpeklerin kuyruklarına bir silikon klips tarafından tutturulan plastik poşetle köpekler tuvalet ihtiyacını bu poşete gideriyor. Ancak bir daha köpeğinizin pisliğini toplamayacaksınız sloganıyla tanıtılan Peekapoo adlı bu ürün insanlar için kolaylık olarak görünse de köpekler için rahatsız edici olabilir. Tabii karar sizin. 2 numara No More Wool.
Köpeklerin düşüncelerini anlayabilmek için kafalarına takılan teknolojik cihaz, beyin dalgalarının aktivitelerini elektriksel yöntemlerle ölçüp analiz ederek insanların anlayabileceği şekilde kodluyor. Böylece köpeğin açlık, heyecan, sevgi ya da yorgunluk gibi düşünce kalıpları İngilizce cümlelerle dökülebiliyor. Köpeklerin düşüncelerini insan diline çevirecek olan alet No More Wolf, onların kafalarında neler döndüğünü bize gösterme fırsatı sunuyor. Kısacası artık havlamaya son. 1 numara Hot Doll. Köpek sahibi olanların utanmasına neden olaylardan biri de köpeklerin misafirlerle sataşması oluyor. O anki yaşanan utanç verici dakikaları hiç kimse yaşamak istemez. Bu erkek köpeklerin ara sıra yaptığı bu davranışlara bir firma çözüm bulmuş ve köpeği oyalasın diye bu oyuncağı tasarlamış. Bu oyuncağa alışan köpek etrafa değil, bu yeni arkadaşıyla uğraşıp duracak. Siz de bu işe yarar oyuncağı almak istiyorsanız 190 euro gibi bir fiyatla internetten sipariş verebilirsiniz.